Umviriza wa mukobwa, je nakubwiye ndekura. Sindakurekura imyaka 2 yose ntaziyuye. Ego mama yangu, tuje he? None cangaha tugenda uje kwandikisha umwana. Mama yangu, jewe sinja kwandikisha umwana, genda wandikisha aperekone. Aperekone hari umwana atagira se. Nibiki nawe? Nanjye nandikisha. Sindakurekura. Ndakugomora. Ndekura rimwe, ndekura kabiri. Jingo tugende uje kwandikisha umwana gusa. Je ndekura, nakubwiye ndekura, ntiwumva? Ingore tugende hama nje. Ndekura, ntiwumva? Aje no kugomora burya ntufye. Nanje sindakurekura. Nundekura, je no kugomora mama yangu. Je sindakurekura. Ndekura nibiki? Je nandikisha umwana, umwana. 2 yose ntaziyuye. None ni ngombwa umenye yone. Nanje sindakurekura. Ndekura wa muse. Ubaye iki? Uriya mugabo ndamaruka tuja kuri vax, none narabyaye haheze imyaka 2, narabyaye ntazi n'umwana n'uko asa. None ubu nari ndamufatiye ngaha, ndamubwira aze tugende kwandikisha umwana, none hera abariru. We mugabo, garuka ngaha, garuka ngaha. Sinzi n'ahaba. Ntuzi ahaba? Ujye bamwita Ciza, bamwita Ciza, je ndamuzi. Ahubwo ngo tugende kugira ngo tumukurikire, ndakwereka ahaba. Ngo basi tugende, nukuri je nta Ikigabo gitera inda umukobwa hanyuma nta kimwihakana. Nosubira kumubonera nuko. Oya, ibyo ntibishoboka ngo tugende. Odi. Erega ningaha nyeregera ngaha. Odi. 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 Karibu. Amahoro. Wowe ko ariko ararira n'ibiki? Umugabo wawe ni hafi. Kubanza mumbarire ibyo mumurondera kuko mbona uyu ariko ararira. Nimba nyine ariko ararira, nico gituma dukeneye umugabo wawe. Umugabo wanje bakubwiye ko ari wahoze abarira none. Ahubwo Uvuze mugenzi ngo? wa namaki. Ahubwo nimba ari ngaho mu nzu, mubwira turumbukeyo aze ngaha. Agirende. Arabu yateye inda aje kwandikisha umwana. Eh? Uvuze ngo? Icyo tumva ni giki? Ntabyo numvise neza, nsubiriramo. Yateye inda uyu mukobwa babyarana umwana. Naze rero aje kwandikisha umwana. Umviriza mama, jewe umugabo wanjye vax narabyaye ntigeze aza no kuraba umwana, imyaka 2 yose iraheze. Jewe ikintu nashaka basaze agende kunyandikishiriza umwana wanje, hama je nta bindi je nshaka. Umviriza muko, ibyanyu ni birebire, ibyo ntabyo no kwihanganira. Shagaha. Nibiki, nibiki ugena umugore? Nibiki? Shagaha udusigura ingorane zawe. Nzigure. Niyo mpamvu uje wiruka ukaca witira indani mu nzu. Nenga ni inkoko yinjiye gutora ibigori. Vuga ingorane zawe. Kandi uzitature ubunyene. Ariko amanyanga yawe ko tuzi upakira ibintu n'abantu. Wongera ubibapakiza mu nda canke bimeze gute? Iki jewe mpaka hari ibintu je napakize mu nda jewe. Jewe we mukobwa nakwiyamye, sinakwiyamye kuva kare wewe. None wowe imyaka 2 yose ntakubona ntazi n'uyu, je nshaka kutuja kunyandikishiriza umwana. Inde jewe ndakwandikishiriza umwana jewe uko kuna baraza kandi ndakugomora wewe. Uvuze ngo iki? Ngo ntabwo uja kwandikisha umwana? Jewe nza kwandikisha umwana. Uteye Jewe inda udashoboye kurera. Jewe narakutenda jewe je nawe he. Nawe ndagaruka kuri vax ntabwo wigeze ugaruka basi uze kwandikisha umwana. We mukobwa nibiki mugabo, jewe undeke undeke. Ugomba ugende, ugomba winjire. Aje. Mbega umugabo. Nagume sheri. Wewe waje kunyaukanisa wewe, genda wandikishe aperekoni. Perenkoni yandikishe perenkoni, wowe igihe watera inda ntiwari uzi ko uzorera. Jewe je namutenda jewe jewe. Wagiye kuri vax kubera iki? None je naragiye kuri vax, naragiyeyo. Magana umugabo wayizuza baso nk'uku azi neza ko yagiye kuri vax, cyumvikana ko umwana ari kwiwe. Ahubwo ni igitangaza cy'umugabo. Wewe warinze uja kuri vax hama uramuherekeza aribungenga aribaruka none wanze. Seri iyo ni ibirisi, usisikirize, iyo ni ibirisi bebe, iyo ni ibirisi, iyo ni ibirisi. Wowe warabonye umwana atagira se. Ahubwo ni urukinamico. None ndakubaze madame, nimba umugabo yaragiye kuri vax akajyana n'umukobwa, cyumvikana ko umwana ari kwiwe. Jewe umwana si gwanje, ntabihakanye. Waragiye kuri vax, ingo rero n'umwana uje kumwandikisha. Ahubwo muri bitangaza, menga muri ko mukina ninde nawe nyene zimwe za kera. Warinze umuherekeza kuri vaccin, barapima imbanyi yiwe, aribungenga, aravyara, hama ngo bamwe kuza kwandikisha. Ega seri, jewe ndazigwanje. Iyi ni ibirisi wabonye kuko mugomba kunyahukanisha, mwabibonye. Yaco wizuza amaso nani ngaho? Wewe ca ngaho utore karangamuntu, nawe utore karangamuntu, muje kwandikisha umwana. Umviriza, mugabo. Ndemera no kukubera icyabona, je ndaza. Ubera icyabonana. Wewe. Jengira mvugisha ukuri. Kuvugisha ukuri. Jengira mvugisha ukuri, je ntanda nigeze ndamutera uwo mukobwa. Umviriza ukuntu byagenze. Je nariko ndakora taxi pe, urumva uwo mukobwa yagiye kuri vaccin, abaganga baramwirukana, bamubwira ngo atajyanye n'umugabo wiwe ntibagira iki, ngo ntibakingire umwana ari mu nda. Jewe rero arambwira ati: "Mugabo, ingufashe." Jere nemera kuja kumufasha, turajana kwa muganga. Dushitse kwa muganga baramupima ibipimo byose, baramupima sida, nanjye barampima sida. Baravuga: "Uri se w'umwana?" Ndavuga: "Yego." Nayoshwe none je nije naguteye inda. Bimeze gute mko kutariko uravuga? Mbona wajevye, wanyagira. None tuzaka nongere nje kwandikisha umwana Ivyo kubera Kiza nakwerekeje kuri vaccin. Ivyo Ciza kavuga nivyo canke sivyo? Erega vuga, ureke gutumbika ayo matama. Uri kubifata ivyoroshe kandi ubona bikomeye. Mbarira se nyene nigire, kuko je nta wundi mwanya mfise wo gutakaza ngaha. Ibitangaza biragwira mu isi. None naguhereke ehe wabonye, hama ngo je ntaraguteye inda jewe. Urubaho ku kazi ukazunza urwo rutwe, erega uri kirofa wa mukobwa. Ahubwo ni ikijuju. Urakomeye wewe. None ntiwogenda se w'umwana akandikisha umwana? Bwawe ni kubugufi bwawe bungana niko n'ubwenge bwawe bungana. Sha, ndakonye, sinzosubira kugira serivisi nubwo umuntu azoba yisize amazi y'intore, sinzosubira, canke y'umukubi. Umviriza Ciza, ndasabye imbabazi madamu, mumbabarire muko. Abakobwa b'indayaya, indaya nibo bonyene bashobora guterwa inda n'abagabo ntibamenye n'uwayibateye. Wakijuju.